Nyob zoo lub sij hawm tav su rau cov niam cov txiv thiab tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus nawb. Tseem no ces kuj tav su peb de kas fes tav su no ces uas peb yuav los noj su na yom. Peb kuj cab cov kob los tso no thiab ces los rau ntawm kuv lub tsev teb lawm. Lub no ces yog peb lub tsev teb na yom, tib lub khaub khaub hlab tso tej kob tej no, tej hauv liaj liam tso hauv xwb. Ces khaub khaub hlab xwb ua nraum no na. Nram no ces lub pas dej yom, pas dej thiab sab tim no ces yog txiv wb cov thiab. Ces peb kuj los sawv daws los coob coob no thiab na, sawv daws coob coob no thiab ces yuav los noj su na. Yog coj nej cov niam cov txiv thiab tsoom saib sawv daws los nrog peb noj su ua ke yom. Sawv daws los coob coob na yom. Sawv daws nyias kuj los nyias coob coob kawg li, sab sab kawg li. Hnub no ho yog tsis tshav kub no ces ntxawm kuj khaws cov no rau kwv thiab. Kwv no khaws cov a, ab tsi, tsis muaj ab mas yom, tsis muaj ab ne. Ib ntsis me los mas noog me. Tsis khaus khaus plab, khaus khaus tsis no ces los pua chaw no thiab yuav los noj su na. Hauv lub tsev teb no ces tsw tsw phem tso tej haum, tej hnab tej ho tsis tshua zoo. Tsis tshua zoo no ces nqaim nqaim zog thiab ces peb los noj nraum zoov nram no xwb. Me na, khiab los, khiab mus, khiab mus pab peb noj mov. Muab daim tsab pua ne. Muab kiag daim no pua mas thiaj li dav fo xwb. Tau lub tam no pua laib li lawm, cov dav fo kiag li thiab. Hlob Nyiaj tsev niam tais. Ces coob coob li no noj mas thiaj li lom zem thiab thiaj qab los, tsawg tsawg no ces twb tsis tshua xav noj thiab. Coob noj sib fuas sib fuas thiab mas qab los tshaj plaws. Sawv daws kuj rau mov thiab yuav los noj li na, nej saib na peb coob tshaj plaws li. Coob coob li no mas lom zem tshaj plaws li. Me na, me na, khiab mus ob thaj chaw tsis nyob ne. Peb ces yog Hmoob teb na, peb tham lus peb cov lus Hmoob teb nyob pem yav qaum teb, yav qaum teb pem uas Haj Zaab los sis no peb tham lus ob ob ub ub no. Ces kuj rau mov tau lawm thiab ces muaj zaub na, twb muaj zaub no mov ntse dej tej los kuj yog thiab. Qab los tshaj plaws li. Tsaus tau tas, Maiv Kwv nej ntiag tsis tuaj Maiv Kwv, puas muaj nqaij? Xyov tom kaus kiag, xyov tom kaus thiab. Meev. Coob kawg, hnub no peb pov zog coob coob kawg li, lawv cov tsis mus tsev thiab lawv tsis mus peb haj yam coob, haj yam lom zem tshaj no. Nej a mees tas os. Tsis thov Tswv thiab yuav los noj mov yom. Ces peb tab tom sawv daws los noj los zaum ces coj nej sawv daws cov txiv thiab tsoom sawv daws los nrog peb noj ua ke nawb, coj nej sawv daws los nrog peb noj su ua ke os, peb coob coob thiab los. Coj nej sawv daws los caum caum saib saib thiab los nrog peb noj ua ke hauv xov tooj no ne yom. Kuj noj zaub mov dawb thiab ntxuag dej tej xwb los. Nej los nrog peb noj ua ke thiab yom. Ces peb sawv daws tab tom los noj ne, sawv daws tab tom los noj los zam ces coj nej sawv daws nrog peb noj ua ke thiab xwb yom. Ces kuv kuj yuav mus noj thiab tab sis yees rau nej saib me ntsis tso. Noj oob muab nqaij na. Noj dej ntse dej. Yog peb tas mas peb cov ho yuav ntau mus. Ob txiv tub tsis teeb no. Dab laug me, me. Tsis kab tod los tsheb tais muab dej lawm os. Cov me nyuam no mas tsis ua cov no, ua tus tsis paub tog los nyob hauv tsev na. Cov no cov tub ua peb zaug xwb. Tus nab tso daj tham lus tsis meej mas thiaj kuv tus na. Noj tsau tag li na yom. Kuj los noj noj no ces kuj tsau thiab kuv ces nyuam qhuav noj tag ces tsis yees nej sawv saib ces nej tsis pom kuv thiab. Ces niam kuj los ntsaig twj thiab yom. Ces uas peb yuav los so ib chim ces yuav mus de kas fes thiab ces uas coj nej cov txiv thiab sawv daws los saib saib peb li no xwb na. Nyob zoo rau nej thiab peb rov qab sib ntsib dua yom. No ces noj su tag thiab ces uas kuj tsis ua dab tsi thiab ces los zaum tej no los tham tej no tib pliag thiab ces peb rov qab yuav mus de kas fes lawm thiab. Yog li no xwb, nyob zoo rau nej thiab peb rov qab sib ntsib dua.